Веселая девочка. Я тоже веселый. И мы весело будем петь, да. В нем есть вот эта самая энергия, которая мне кажется, вот необходима. А вот он тебя не подавлял, когда вы репетировали? Никогда, вот никогда, ни на одной репетиции. От него я чувствовала только поддержку. Он Проблемы у нас были такие, то что вот именно с текстом, А, язык. произношение. Так как ни она на астинском не говорит, и я не говорю. Да скажи, вот внучка бабули Иронах Дамагашка, как тебе кажется, песни, которые вы переделали, вот ей понравится бабуля или нет? Пахдау? Красиво? Как? Я вот ей показывала это все, и она, господи, что, говорит, вы с песней сделали? Махазар, Махазар. Ну, так как нам ее преподнесли, точнее, ну, сказали то, что надо сделать в новой версии, по-молодежному и так далее. Ты с этим не очень согласен, да, или как? Ну, вот как мы ее сделали, ее увидят потом, конечно, как переделали ее. Я думаю, не всем понравится. Да? Амзах! Хей, хей, хей! Машафтамо, дамасалын фадише Давон жарын, мажар жытты хужда Давадакма ажрухштынта Алвишында мондан Нывын маша Далфадакма ажрухштынта Алвишында амондан Нывын маша Баржондар был покажой Удар коши ахшарзын тынары Туауды харазие Туаржой удар шахыл Ансондару сары. Ахиси саргабонды, Эшар бурзының.